Sesuai pintanan di hati, harus bimbing jo dia kepala mina. Kironyo denai Allah malah pehao lah bajadi sajo dia jo urang. Indah disangko nyato nantasu ramu taraso batin kode manangguangkan tapasok kini denai maurui dado pado dipikir akan mana membuat hatiku tak tenang. Pangana cewa lenyai taraso badan hilang arah kamudi tujuan nanta tempat baik kamano bidua nan kadidai kalam sakulilir indah disangko sirigo-rigo pisau disarong nan melukoi indah dan sangko kacandoiko urang disayang nan menyakiti. Indah disangko nyato nantasu ramu taraso batin kode manangguangkan tapasok kini denai maurui dado pado dipikir akan mana membuat hatiku tak